parte de la final y veremos si podrá largar Santi Soto, Daniel. Veremos a ver cómo larga, si es que puede largar Santi Soto. Seguramente, a ver, esperará que pase la fila, que sea la largada y a ver si arranca su máquina. Veremos a ver, me parece que no. Se viene la largada. Mauricio, todo tuyo. Se viene la última final en la carrera aniversario, lógicamente, de Club Salteño de Kart. Señoras y señores, mueve. Categoría 150 Pro. 6 máquinas son de la partida y han largado. Adelante. Puro Beltrán trata de quedarse con la primera ubicación, seguido por el momento por Damián Bertuccio. Ahí va Ignacio Rueda, que trata de buscar el sector intento para colocarse en la tercera ubicación. Por el momento se guarda Ignacio Rueda. Y atención, porque atrás lo tiene a Gonzalo Lescano, que empieza a meterle presión. Está lindo y recién acaba de comenzar la categoría 150 Pro. Vienen girando las máquinas, aceleran. Adelante habíamos dicho, Pulo Beltrán es el líder de la competencia. Veremos si Damián Bertuccio puede ir a buscarlo o tendrá que cuidarse del ataque de Ignacio Rueda en lo que es la tercera ubicación. 16 vueltas de pura emoción y pura adrenalina contra las máquinas que cruzan línea de sentencia. Vamos a estar ingresando en la vuelta número 1 de competencia. Ahora sí, vuelta número 1. Primero Beltrán Pulo, segundo Damián Bertuccio, tercero Ignacio Rueda, cuarto Gonzalo Lescano, quinto Gregorio Conta, sexto Felipe Valderrama. Las 6 máquinas que vienen girando y transitando el cartódromo Nicolás Bujovich aquí en Campo Santo, categoría 150 Pro, ya está en marcha. De a poquito empieza a caer y a bajarse el telón de esta novena fecha del campeonato Gran Premio Perro Chip, Daniel. Así es, el Gran Premio en esta jornada, gran jornada y gran noche también para la práctica activa con iluminación artificial, y así es también como se vive esta jornada aniversario de lo que es el Club Salteño de Kart, Cartódromo Nicolás Bujovich. Sí, 13 años del Cartódromo Nicolás Bujovich. Exactamente, recta principal, vuelta número 2 de competencia. Beltrán Pulo sigue siendo líder de la competencia, seguido por Damián Bertuccio, que mira, relojea hacia atrás porque lo presiona Ignacio Rueda. Ahí va Ignacio Rueda peleando, luchando por lo que es la segunda ubicación, pero no tienen que descuidarse porque lo tienen a Gonzalo Lescano, que viene prendido fuego en la cuarta ubicación y sueña con tratar de subirse al podio. ¿Por qué no? Aguanta Damián Bertuccio, lo aguanta Ignacio Rueda. Esta lucha entre Rueda y entre Bertuccio puede beneficiar al puntero. Estamos hablando de Pulo Beltrán, que empieza de a poquito a escaparse y a hacer una diferencia con respecto al segundo. Señoras y señores, recta principal. Vamos a ingresar en la vuelta número 3 de competencia. Ahora sí, vuelta número 3. El líder sigue siendo Beltrán Pulo, segundo Damián Bertuccio, tercero Ignacio Rueda, cuarto Gonzalo Lescano, quinto Gregorio Conta, sexta ubicación para Felipe Valderrama. Atención, porque empieza a meter presión Gonzalo Lescano a la máquina de Ignacio Rueda. Puede haber novedades por lo que es la tercera ubicación, Daniel. Así es, están peleando la tercera ubicación y ahí está parte de la carrera, ¿no? Ya con Beltrán Pulo, que comienza a tomar distancia de a poquito, comienza a estirar la distancia respecto de su inmediato perseguidor, Damián Bertuccio. Lógicamente allí los 4 metidos en carrera activa, un poco más allá, un poco más atrás. Gregorio Conta también en su debut, primera final de la temporada para Gregorio Conta. Un poquito más atrás Felipe Valderrama de Santiago Soto. No pudo largar en esta competencia, en esta final, la última del día. Cuando parecía que Ignacio Rueda iba a pelear en un mano a mano con Damián Bertuccio, se empezó a acercar peligrosamente Gonzalo Lescano y ahora le mete presión a la máquina de Ignacio Rueda y tiene que cuidarse Nacho Rueda, a cuidar esa tercera ubicación. Veremos qué es lo que pasa, qué es lo que sucede. Falta mucho todavía, estamos recién atravesando la vuelta número 4, faltan 12 vueltas porque la final está pactada a 16 vueltas, entonces falta todavía bastante. La lucha por el momento se traslada, habíamos dicho tercera ubicación, se defiende Ignacio Rueda, comienza a atacar Gonzalo Lescano. Daniel, ¿cómo está vamos a ver
cómo está ahora el tiempo. No, está fresquito, pero no corre nada de viento. Está como no corre viento, clima, pero ¿no? yo creo que se conserva la temperatura del piso y a esta hora yo creo que es un momento apto para la competencia. Se está llevando adelante de buena manera la final y allí lucha por el primero y el segundo lugar, lucha por el tercer y cuarto lugar. Hablando primero y segundo, Beltrán Puló, Damián Martuccio, y el tercer lugar, Ignacio Rueda con Gonzalo Lescano un poquito más atrás. Cuando Gastón Lescano ahora acaba de superar la máquina de Ignacio Rueda, estamos ahora en lo que es la lucha por la tercera. Mirá cómo venía raspando todo, muy al límite venía Gonzalo Lescano, que ha podido superar la línea de Ignacio Nachito Rueda, y ahora mira para atrás constantemente Beltrán Puló, porque se le ha acercado la máquina de Damián Martuccio y puede haber lucha por lo que es nada más y nada menos que la primera ubicación. Aceleran las máquinas en la recta principal. Récord de vuelta para Damián Martuccio en la vuelta que acaba de pasar, 53.860, Daniel. Se viene Damián, ya prácticamente está prendido al caño de escape de lo que es la máquina, la unidad número 1 de Beltrán Puló, el campeón de la categoría por ahora. Exactamente, mira para atrás Beltrán Puló porque se le viene la máquina de Damián Martuccio. Empieza Ignacio Rueda, veremos si puede ir a buscarlo nuevamente a Gonzalo Lescano para recuperar esa tercera ubicación, aunque se está alejando Gonzalo Lescano, está tratando de ir a la cacería de Damián Martuccio, que ahora está abocado a la lucha, al ataque hacia la máquina de Beltrán Puló. Señoras y señores, está lindo, apasionante esta definición en esta última final de la jornada. Esta última final de esto que es el Club Salteño de Car comienza de a poquito a bajarse el telón. Comienza a bajarse el telón y ojo con Gonzalo Lescano, porque está en la tercera posición, si bien es cierto, tiene una diferencia respecto a los de adelante, pero me parece que en el vuelta a vuelta puede recortar y puede asomar a lo que es la lucha directa por la primera posición entre Beltrán Puló y Damián Martuccio. Exactamente, vuelta número 7. Van a quedar 9 vueltas para que finalice esta final, la última de la jornada del día de hoy. Se hizo un poquito más larga debido al tiempo que estuvimos aguardando que llegue nuevamente la ambulancia después que se había desplazado con el piloto Adolfo Serna para lo que fue un control de rutina después de el pequeño incidente que hubo en pista, pero nada para preocuparse, todo en orden. Entonces se ha extendido un poquito más la jornada, pero aquí estamos con la gente de Lecar Producciones en esta transmisión exclusiva de esta novena fecha del campeonato Gran Premio Perro Chips. El puntero Beltrán Puló por el momento la va llevando con tranquilidad, ¿no? Por ahora la lleva con tranquilidad, ha tomado un poquito más de distancia respecto al segundo, Damián Martuccio, pero recordamos que mañana Lecar Producciones estará también con lo que es el campeonato interprovincial de la tierra en el circuito Víctor Hugo Briz en el Carmen, provincia de Jujuy. Exactamente, recta principal, vuelta número 9 de competencia. Ahora, atención, se ha separado Gonzalo Lescano de la máquina de Ignacio Rueda y de a poquito le empieza a descontar a Damián Martuccio. Atención, atención con Gonzalo Lescano, que parece que ya ha encontrado ritmo, lo ha superado en vueltas anteriores a Ignacio Rueda y ahora va a la cacería de Damián Martuccio. Está agarrando ritmo Lescano. ¿Le alcanzará la vuelta que falta para prenderse en el tren de punta? Cuando cruce línea de sentencia le van a quedar 6 vueltas. Me parece que sí. ¿No crees? Sí. Bueno, esperemos a ver, porque hace bien el espectáculo y seguramente la gente va a tomar dimensión de dónde está instalada la lucha. Se viene acercando por ahora, y para nosotros, a los pilotos, no, yo quiero mi posición, quiero ganarlo yo, pero para el público, para la gente que acompaña, le encanta ver lucha, el intercambio de posiciones también. Exactamente, aceleran las máquinas, aceleran en esto que es una vuelta más en el carretódromo Nicolás Bulloví. Se viene acercando Gonzalo Lescano a la máquina de Damián Martuccio. Puede haber lucha por lo que es
la segunda ubicación. Acá también tenemos lucha. Mirá cómo aguanta Gregorio Conta, cómo lo aguanta a Felipe Valderrama ahí. Lucha por la quinta y sexta colocación. Hay luchas en todos los sectores de la pista. Y ahí va el puntero, ahí va el líder de la competencia. Beltrán Puló, que sigue dominando las acciones. Sigue siendo el líder de la competencia. Señoras y señores, recta principal, un nuevo giro de competencia, la vuelta número 11, van a quedar 5 vueltas, Daniel, veremos cómo se van agrupando los pilotos, cómo se van rearmando. Récord de vuelta de Gonzalo Lescano en la vuelta número 11, 53.850, viene rápido Gonzalo Lescano. Viene rápido, yo te decía, viene rápido, allí prácticamente se acercó mucho a Damián Martusio, pero también Gregorio Conta en otro sector, lógicamente tratando de sostener la ubicación, tratando de sostener lo que es la quinta posición del asedio de Felipe Valderrama. Ahí está, ¿sí? Ahí van los dos prácticamente casi pegados. Exactamente, tenemos lucha en todos los sectores de la pista, todos girando en el segundo 54. Veremos, señoras y señores, ay, ¿qué ha pasado? Se acercó mucho Lescano, a la máquina de Martusio. Cuando las máquinas pasan por línea de sentencia, vuelta número 12 de competencia, y se acercó mucho más todavía Lescano a la máquina de Damián Martusio, que aguanta por el momento en la segunda ubicación. Vuelta número 12, van a faltar 4 vueltitas, pero puede pasar de todo en estas 4 vueltas. Bien, Damián Martusio ya advirtió la presencia de Gonzalo Lescano a los escapes, prácticamente casi en un ratito seguramente estará llegándole. Lógicamente a Damián le preocupa ir por adelante, pero también gira la cabeza para ver dónde viene Gonzalo Lescano. Le viene descontando ya de vueltas anteriores, desde que ha podido superar Gonzalo Lescano la máquina de Ignacio Rueda, ha podido descontarle a Damián Martusio y ya lo tiene ahí pegadito en la lucha por la segunda ubicación, mientras el puntero Beltrán Puló cruza línea de sentencia. Vuelta número 13 de competencia para él, vuelta número 13. Van a quedar 3 vueltitas, Dani, de pura emoción y pura adrenalina. Hay lucha por el segundo escalón del podio. Ya está Damián Martusio, defiende a esta altura de la competencia y ataca Gonzalo Lescano. Bueno, veremos a ver qué es lo que registra sobre el final, ya prácticamente cuando resta poco para la línea de meta. No le alcanza, me parece, para ir por Beltrán Puló, pero sí para establecer una lucha directa con Damián Martusio. Exactamente, estamos en la vuelta número 13 de competencia. Van a quedar 3 vueltitas para que esto finalice. Y aquí estamos con la gente de Lecar Producciones en el Club Salteño de Car, en esta fecha aniversario. Los 13 años, ¿no, Dani? 13 años. 13 años ya desde que se ha construido el cartódromo Nicolás Bujovic. Estamos más que contentos de poder estar aquí. Novena fecha del campeonato Gran Premio Pro Chips. Y otra vez Lescano lo busca Damián Martusio. Aguanta bastante bien Damián en esto que es la lucha por la segunda ubicación. Deja la puerta abierta, veremos o no. Trata de cuidar todos los espacios Martusio para que no se le meta a Lescano. Por el momento lo cuida bastante bien. Por el momento se viene asegurando bien la segunda ubicación, cuando el Trampuló ya ha sacado una diferencia de 2 segundos 600 y se aproxima de a poquito a lo que va a ser una nueva victoria. Veremos, Dani, decime. Bien, ahí está también el piloto Ignacio Rueda, que mientras se pelean Damián Martusio con Gonzalo Lescano, me parece que hay un acercamiento también de Ignacio Rueda. Hay un pequeño acercamiento cuando la máquina de Beltrán Puló cruce línea de sentencia, ingresando en la última vuelta de competencia. Y ahora sí, último intento para Lescano. Se mandó Lescano, se mandó, ay, se mandó Lescano, ay, no pasó a mayores, pero ha quedado, ya se reincorpora a la pista. Trabajo para la fiscalización, señoras y señores. Lleva Ignacio Rueda, que va a buscarlo a Damián Martusio, que sabe que no ha quedado bien, tal vez se ha quedado un poco herido por lo que ha pasado en esa curva con Gonzalo Lescano. Trabajo para la fiscalización, mientras el puntero Beltrán Puló se encamina a lo que va a ser una nueva victoria. Veremos qué es lo que pasa, veremos qué es lo que sucede. Victoria será entonces, señoras y señores,
para Beltrán Puló, que se queda con la victoria, señoras y señores, victoria para Beltrán Puló, segunda ubicación para Damián Martucio, tercero Ignacio Ruida, cuarta ubicación para Gonzalo Lescano, quinto entonces finaliza Gregorio Conta con abandono, Felipe Valderrama y Santiago Soto con la victoria de Beltrán Puló. Ha finalizado esta última competencia, la final de la categoría 150 Pro. Terminó la jornada para el Club Salteño de Car.